Tolo si jasemet pet, esing hi Yorubar pen hajir dingklui pen. Pini le thot me nanglitum aphan nangvanpi thu. Lake roasting pu ta kali, mate ning kipung pen neli laso video kabonai dun pu ta kali, mate kelang selet pu kali. Sitame rat athengno mate paklang sai, mate paviral dut ke inut abangpi pute Kara Timungpi ta inut lo, lapen Homtara Phangchopi lata inut lo. Alanglitum aphan neli congratulation pusi kipudunji. Rat aphan paklang thek abangpi abangphu atum aphan pute choro re te ilitum un-e. Lasi kemesen along ke neli ke un-an ke best comment si pidunji. Sitame hainodak pu neli pudunde. Lason thakthak teme alanglitum bor-ipik nanglang inutvet apinso mate inutvet actor pen sitting rapbret pu ke heno. Sitame alanglitum kasitting ta mesenlo. Sitame lapen kaprek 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 apinso atum pen sonson alangli Bipul Terang atum pen sonson, Bijoy Lekthe atum pen sonson si Bollywood actor mesi alangli sitting thu nangji. Lalote alangli mesen me-etpo mate favorite teme alangli batchetpo. Sitame alanglitum aphan aphrang keponni, aphrang kejadunji ke ilitum arideng si do. Ilitum jongsi kipudun tot, kipudun sit pulote ilitum a-Karbipi teme ilitum aphan nangpaklang pon thekthedetpo. Alamthe abang lasi ilitum ko-ansi kasupport dun, alanglitum a-video ko-ansi ilitum ke-share pon, alanglitum ta la-an abang keklemji aphan hantipo. Jongsi ilitum dak comments kahaino pen kechenglok lapen kangton kangthi pen jongsi kechengloklo pulote alanglitum kosonlo video keselamji mate ilitum aphan rat aphan nangpaklangpi aphan alanglitum theklang ma. Lasi jasemet pet neli kachiningri dunji pu alamthe abang alanglitum ansose bor-i pon nanglang. Dei, Homtara ta duhu isi ke penan dotanglo, non apenan thilot pen amatsi film along lutchoklo. Lata isi arnam alekha lo. Sitame alangli ta sarpimar pusitame ning oi-e pin pen ako okorjang ason choplang thudet. Isi arnam ta alangliphan alekha lo pusi rat atum pudun nangpo. Comments kahaino lapen kangton kangthi pu abang ilitum kangton nangji abang kenangsot. Lasi neli esing hi Yorubar pen sodak pen nanglitum aphan nangchiningrilo, comments langno pu abang ilitum pidunde nangpo. So, Samsing Tisso pen alangli penang an sitting lo. Alangli kaviral nei ke alangli alun abang neli paklangklelo. La back screen along ilitum ta thekpon longji. Kaviral ke halaso ahutsi alangli ta kipudun tot, kipudun sit penang an Kara aphan pacherop ta pe pene klem taplo sitame non ke alangli halaso ahut a-sentiment chibibe pin pen alangli ta ne ephrang paphrang long nangji, akangtui angdeng le nangji pu akaron si alangli ta non anta alangli kaprek kaprek apinso atum pen teme film sitting longlo. Lasi ilitum a-support jongsi pidunlo pulote Kara Timungpi teme alang le chungkreng lak teme la-an sose akangtui angdeng kedamji aphan ilitum rung pon nanglang. Lason thakthak teme kekan along ta langno pupe lang mesen sitame min kelang min nei arloso pulote nanglitum ta la screen along mata theklong Homtara Phangchopi. Homtara Phangchopi abang lake award damji bon. Kara aphan ta kipudun to li, Kara ta lang mesenlo, kachungkreng pu sita athengsi kibijonglo. Sitame Homtara abang keng sarti the tan tan ma labang e mesenji, penang an views longji pusi neli esing hi Yorubar pen than machom. Lasi ansose ilitum nang support dunji, nanglitum ta ansose mesen mesen a-album sitting nanglang. Lalote Karbi mate Karbipi atum ta mate ove kimi atum ta nanglitum aphi nangdunpo. Lapen japon nanglang, rung ponnon, nelitum nangkabor-i dunji aphan ke nanglitum arideng alongsi dolo. Lasi ready lo. Nanglitum la alongsi nang support dunlo neli esing hi Yorubar pen ta. Lasi man tune ke nelitum ta Homtara pen me mate Kara Timungpi pen me kasittingji aphan neli ta tangka mahai chiri bomlo, ready lo. Lasi so guys, pini alamthe abang chalo pen lang mesen pute un-an ke share, subscribe lapen video thihek pensi nangvanpi lapen chokche lele do-an ke nangpakem ko pusi neli ning chithe pensi alamthe teme ripon ik cheklo, kardom.